A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yiem longx nyei fai? Yie se Muangx Zou oc. Yie ganh yaac yiem longx nyei. Mbuo ih hnoi mangc gaax mbuo gorngv joux mbuo nyei mienh waac, mbuo gorngv taux benx haaix jangx waac-beiv mv baac se puix jienv nyei waac. Mbuo gorngv taux ndau waac, ga'naaiv mun maaih lamh corngv, ga'naaiv lueic maaih lamh gorngv. Mbuo mienh aah, se gorngv mbuo mv maaih dorngx mun, beiv hnangv yie nyei zaux mv mun nor, yie nziangc haaix ndau, yie kuatv haaix ndau, yie haiz mv jangx taux weic zuqc yie mv mun. Mv baac da'faanh yie yietv mun daaih, yie nziangc zuqc haaix ndau, yie haiz kungx mingh kuatv zuqc ninh hnangv. Bun cing gorngv haaix jangx haaix ndau mun naaiv, haaix jangx kungx doix jienv wuov norm dorngx nziangc zuqc fai kuatv zuqc ninh, muoqv zuqc ninh, ndiqv zuqc ninh. Naaiv se haaix jangx mingh corngv daaih fai mbuo mingh zoux baac baac zoux bun ninh mun. Liuz ga'naaiv lueic se mienh lueic mienh aah, maaih lamh gorngv. Mbuo heuc ninh zoux haaix nyungc ninh yaac maaih dorngx gorngv camv nyei, ciev yiem naaiv gorngv naaiv gorngv wuov nyei. Mbuo heuc ninh mingh zoux nyungc nor ninh gorngv, O, aav dangh, o, mv gaengh kungx, o, ih zanc duih mbiungc, o, ih zanc njuoqv haic fai haaix nyungc yaac duqv nyei. Da'faanh ninh gorngv liuz piatv ndutv norm ziangh hoc ninh mv zuqc mingh. Liuz aav dangh zien naaic la'kuqv mi'aqv fai zuqc mv mingh mi'aqv yaac maaih nyei. Naaiv se mbuo mienh gorngv taux ga'naaiv mun maaih lamh corngv, ga'naaiv lueic maaih lamh gorngv. Dongh joux waac se mbuo zinh ndaangc domh mienh zanc-zanc gorngv, mbuo zanc-zanc haiz nyei waac orqc. Gorngv daaih weic bun mbuo siang-mienh duqv haiz liuz yaac bieqc hnyouv taux joux waac nyei eix leiz. Dangh mbuo lomh nzoih muangx dangh nzung ndaangc liuz mbuo maanc gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Ziouv, yie haiz meih nungx. Ziouv, yie haiz meih nungx. Meih bun maengc bun yie, yie bun mbenc hnamv meih. Ziouv, yie Mienh muoz-doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei zien maengc maiv zeiz yiem mv deix yietc zungv ga'naaiv. Fai mbuo nyei maengc se mv zeiz yiem haaix nyungc ga'naaiv, aav dangh mbuo muangx jienv mingh liuz mbuo bieqc hnyouv orqc. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, zien maengc nyei gorn-ndoqv se yiem haaix norm dorngx daaih, fai haaix nyungc zoux meih nyei maengc nyei gorn-ndoqv. Mbuo mienh maaih ziex nyungc nyei dongh waac dorh daaih zoux mbuo nyei maengc nyei ndoqv. Maaih deix zungv daaih mv hnamv taux haaix nyungc zoux mbuo nyei gorn-ndoqv. Maaih deix mienh ziangh maengc yiem ninh mbeix mbeix nyei jauv zoux gorn-ndoqv. Se gorngv yie mbeix buatc longx, yie ziouc a'hneiv, yie ziouc njien-youh. Se gorngv yie mbeix buatc mv benx, yie hnyouv mv henh, yie ziouc nzauh. Yie ziouc dorh mv deix yietc zungv nyei jauv an jienv mbuo nyei hnyouv, biopv njiec mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo mbeix mbeix nyei jauv hoic zuqc mbuo ganh. Naaiv se zorqv mbuo ganh nyei maengc mingh an jienv mbeix wuov, zuqc binc mbuo mbeix haaix nyungc mbuo ziouc dorh naaic daaih funx. Maaih deix mienh dorh guaix nyei jauv daaih zoux bun mbuo nyei maengc tiuv. Maaih deix mienh buatc guaix nyei jauv, maaih deix se haaix jangx mbeix mbeix, maaih deix haaix jangx za'gengh buatc guaix, buatc jiex-nyeiz yie yiem haih nqaaix, naaiv se jiex-nyeiz mv nqaaix orqc, yietc gau naaic jiex gorngx nqaaix hnangv, mv baac ih zanc jiex-nyeiz nqaaix. Dangh mbuo mingh haaix ndau, mbuo oix mingh tov sieqv fai mbuo oix mingh gorngv sieqv fai mbuo oix mingh zoux haaix nyungc saeng-eix, mbuo yietv cuotv jauv, ndaamv-jauv mbuo buangh zuqc naang, yaac haeqv zuqc mbuo. Naaiv mbuo yaac funx gorngv benx guaix, maiv horpc nyei jauv, gamh nziex nyei jauv. Maaih deix mienh yie yiem norqc la'guaih ndaix bieqc biauv daaih, yaac haeqv ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo buatc naaiv se gamh nziex nyei sic. Maaih deix mienh yiem yiem la'guaih buatc nziaamv, mbuo mv hiuv duqv nziaamv yiem haaix ndau daaih. Naaiv se haeqv zuqc mbuo. Maaih deix mienh se mbeix buatc nyaah nquaqv. Mbuo mienh gorngv mbeix buatc nyaah nquaqv se haaix jangx mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo nyei muoz-doic ndongc haaix maaih dauh oix zuqc guangc maengc, oix zuqc daic. Maaih deix mbeix buatc ndiangx nauv. Ndiangx nauv ninh mbuo funx gorngv oix zuqc maaih mienh daic. Maaih deix mbeix buatc domh loc guaatv, yaac benx gamh nziex nyei sic. Maaih deix mbeix buatc mba'biei biouv. Maaih deix mbuo mbeix buatc daic mingh nyei mienh, mbeix buatc mbuo ganh nyei domh mienh fai mbuo nyei ong, mbuo nyei gux, mbeix buatc juangc laangz nyei mienh, dongh mienh gox mienh wuov baan daic mingh yiem yiem la'guaih mbeix buatc ninh mbuo. Mbuo ziouc dorh mbuo nyei maengc yietc zungv mingh ndiux jienv mv deix mbeix, ndiux jienv mv deix guaix, haeqv mbuo ganh aqv. Mv nzunc naaiv mbuo yiem mv orn aqv. Mbuo gaav laaic zoux gorngv mbuo oix zuqc aengx zoux haaix nyungc weic zoux bun mbuo nyei maengc yangh naaiv jiex mv zuqc buangh henh sic, yangh naaiv jiex mv zuqc buangh haaix nyungc dongh waac kouv nyei jauv, liuz mbuo ziouc longc nzengc qaqv nyei lorz mienh daaih tengx mbuo. Mienh muoz-doic, maaih mienh za'gengh haih tengx duqv meih nyei fai? Naaic liuz mangc samx mangc gaax, dongh daaih tengx meih zoux mv deix jauv nyei mienh, ninh mbuo ganh nyei maengc ninh mbuo zoux sung mi'aqv fai? Ninh mbuo ganh za'gengh hiuv nyei fai gorngv naaiv yie tengx meih zoux liuz sung aqv? Meih mbeix nyei mbeix, meih buatc nyei guaix ziouc oix jiex mingh liuz mv buangh haaix nyungc sic, za'gengh zien nyei fai? Maaih deix zoux liuz nziex heng nyei jiex mingh, weic zuqc mbuo sienx haaix nyungc mbuo ziouc duqv wuov nyungc. Hnangv nor nor dongh mv deix jauv se mv zeiz yiem njang nyei daaih, mv zeiz yiem Ging-Sou daaih. Hnangv nor meih sienx nyei nor meih ziouc duqv hnangv wuov. Mv baac naaiv se maiv zeiz zien jauv dongh haih dorh mbuo nyei maengc nyei. Maaih deix se bangc mbuo cuotv seix nyei hnoi, mbuo nyei hnoi-nyieqc, bangc mbuo cuotv seix nyei sou, bangc naaiv norm ziangh hoc oix longx fai oix ciouv yaac longc naaiv dorh daaih zoux mbuo nyei maengc nyei gorn-ndoqv. Mbuo cuotv seix haaix norm hnyangx, mbuo zuoqc haaix nyungc ga'naaiv, mbuo setv zuoqc haaix nyungc ga'naaiv, dongh mv deix yietc zungv se gorngv meih sienx ninh za'gengh oix hnangv naaic cuotv daaih. Mv baac mbuo hiuv duqv nyei fai maaih dauh dongh haih tengx mbuo sortv guangc nzengc dongh mv deix yietc zungv, dongh mbuo setv zuqc nyei ga'naaiv, dongh mbuo buatc nyei guaix, dongh mbuo mbeix nyei mbeix, dongh mbuo cuotv seix nyei hnoi-nyieqc. Mv gunv meih benx haaix nyungc mienh yaac baac, mbuo hiuv nyei, Yesu nyei nziaamv haih tengx meih nzaaux nzengc sortv guangc dongh waac Saadaan geh mienv zorqv daaih ndoh jienv meih. Gorngv taux setv nyei jauv nor, jangx taux maaih dauh gorx nor, mbuo haiz jiex ninh zingh ginx nyei waac nyei, ninh gorngv ninh setv auv, weic zuqc ninh longc dauh yaac daic, longc dauh yaac daic, longc dauh yaac daic. Mbuo hnangv deix nor haih noic duqv hingh. Hnangv deix nor oix bun ninh longx daaih mv zuqc setv, cuotv liuz biaux daaih bingx Yesu nyei buoz, mbuo cingx daaih haih biaux duqv ndutv. Cuotv liuz naaiv mv maaih haaix nyungc haih njoux duqv meih ndutv. Weic zuqc se gorngv meih bangc ga'nyiec nyei za'eix nor, haaix jangx daaih dongh wuov guanh mienh, mv dauh zoux bun yie hnangv nor liuz nor, ganh dauh aengx daaih tengx yie haeqv dangh simv dangh, mv baac aav dangh meih dauh zuqc buangh nyei. Weic zuqc mbuo mienh nyei maengc se haaix jangx zuqc maaic yiem mienv nyei buoz-ndiev mi'aqv. Liuz nor mbuo zoux nyei haaix nyungc yaac baac, mbuo ndongc haaix nyei jaiv yaac baac, jaiv mv nzengc setv nor meih jaiv liuz aav dangh ninh maaih yietc nyungc. Maaih deix zungv yiem longx longx nyei mienv zungv mv hiuv duqv oix zuqc dorh haaix nyungc daaih mbuox mbuo, mv baac mbuo ganh laaic aqv. Mbuo ganh mbouv naaic, naaic naaiv dorngx naaiv fai, dorngx wuov fai, laaix haaix nyungc fai, weic zuqc mbuo hnamv daaih mbuo nyei maengc se yiem mv deix nyei gorn-ndoqv, yiem mv deix nyei buoz-ndiev, mbuo ziouc za'gengh yiem ninh nyei buoz-ndiev. Naaiv ziouc zoux bun meih nyei maengc ziou za'naaic haaix jangx oix zuqc mv deix ga'naaiv gunv jienv meih liuz, meih za'naaic ndoqv jienv m'nqorngv, yipv jienv m'zing, sueih binc aqv. Da'faanh ninh mbuo ken mingh haaix mbuo mingh wuov, haiz mienh gorngv, O, mingh zaaix oc, mbuo ziouc mingh. Mingh mbiaauc oc, mbuo ziouc mingh. Heuc mbuo baeng zaqc mingh, heuc mbuo dingh njiec, heuc mbuo ngamv njiec, mbuo ei ninh mbuo zoux. Mv baac naaiv se mbuo zoux ninh nyei nouh. Naaiv se mbuo benx zuqc ninh nyei nouh mi'aqv. Liuz hoic mbuo nyei maengc. Hoic mbuo nyei maengc mv jiex, aav dangh mbuo nyei fu'jueiv wuov seix ninh yaac aengx oix nanv jienv, aengx linh jienv hoic jienv mingh. Mienh muoz-doic, mbuo mv oix biaux ndutv mv deix ga'naaiv fai? Dongh mv deix ga'naaiv se maiv zeiz yiem mbuo nyei maengc horpc zuqc hingh nyei ga'naaiv. Ninh horpc zuqc suei, weic zuqc Ging-Sou gorngv, se gorngv haaix dauh sienx ninh nyei mienh, mienv nyei za'eix, guv guaix nyei za'eix naaic yietc zungv naaic, Yesu mborqv suei mborqv baaic mingh. Yesu caaiv jienv ninh yiem Yesu nyei zaux-ndiev. Hnangv naaic se gorngv sienx Ziouv nyei mienh, dongh mv deix yietc zungv mbuo mbeix nyei mbeix, mbuo buatc nyei guaix, mbuo nyei cuotv seix hnoi-nyieqc lo haaix sou naaiv yietc zungv, ninh tengx mbuo betv guangc dongh mienv dorh daaih gox jienv meih. Yesu ninh tengx meih betv guangc, tengx meih buov guangc, tengx meih zoi njiec koiv-ndoqv, tengx meih zoi njiec koiv-ndoqv ga'ndiev mingh. Hnangv naaic nor, mv maaih haaix dauh haih mingh mbienv duqv cuotv. Buov liuz mbuo mv siou mv daaih zeiz nyei saah? Njiec liuz wuom, maaih nzaangc nzaangc minc, maaih ga'naaiv ga'naaiv huv, mv haih noic duqv daaih. Yaac mv maaih haaix dauh mingh mbienv duqv cuotv. Weic zuqc Ziouv ninh gorngv, da'faanh yie guangc, yie zorqv haaix dauh nyei zuiz guangc liuz, ga'ndiev koiv-ndoqv, ga'ndiev ndoqv ndo jiex nyei dorngx, liuz ninh oix fiev jienv nzaangc, hetv jienv ndau nqa'haav gorngv mv bun mienh daaih wuov norm dorngx mbatc mbiauz, mv bun mienh mingh wuov norm dorngx pan taux ninh. Naaiv se mbuo Ziouv nyei hnyouv. Dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx nzung ndaangc oc. Laengz zingh Tin-Hungh hnyouv jangx beiv hnangv domh koiv, maaih hnyouv korv-lienh oix njoux yietc zungv zuiz-mienh. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc cin nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac sueih binc, da'faanh doz hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hingh, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Kungx jouh baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Jomc yaac sueih binc, da'faanh doz hnoi jiex hnoi, muangx doic horpc hingh, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en mbuo gengh horpc zuqc dapv nziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih winh Ziouv nyei en zingh. Kungx Ziouv baeqc waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih. Maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie zorqv hnamv meih nyei. Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung mbuo aengx gorngv taux mbuo nyei zien maengc se mv zeiz yiem ziex nyungc ga'naaiv. Maaih deix se domh mienh caux fu'jueiv. Mbuo oix mangc fu'jueiv nyei maengc fai mbuo oix mangc taux maaih deix mienh se haaix jangx bangc domh mienh yiem, haaix jangx mbuo nyei maengc zuqc caux domh mienh juangc jienv. Maaih deix mangc fu'jueiv, fu'jueiv zoux ziangh horngh, fu'jueiv haih zoux mienh, mbuo ziouc haaix jangx mbuo nyei maengc njien-youh. Da'faanh fu'jueiv yietv zoux nyungc mv horpc deix mbuo nyei hnyouv, mv doix dongh mbuo oix nyei, mbuo ziouc haiz za'gengh kouv haic aqv. Maaih deix mbuo se mangc fu'jueiv hnangv nor mangc, maaih deix mbuo se mangc mbuo nyei nqox zoux ziouv, kaux nzengc ninh mbuo mi'aqv. Haaix jangx mbuo nyei maengc naaic yiem nqox, da'faanh nqox benx haaix nyungc nor mbuo ziouc benx haaix nyungc aqv. Maaih deix se kaux auv mangc auv hnangv. Se gorngv auv yietv mv yiem, ninh mbuo hnangv deix nor ziangh, hnangv deix yiem, hnangv deix nyanc. Mbuo mienh se maaih dorngx kaux, zorqv mbuo nyei maengc mingh zuangx jienv wuov norm dorngx, zoux mbuo kaux jienv nyungc dorngx. Jangx jienv oc, mv gunv meih dorng jaa mi'aqv fai mv gaengh dorng jaa, meih nyei nqox se benx meih nyei nqox, mv zeiz benx Tin-Hungh. Ninh mv haih zoux nyungc-nyungc ei dongh meih oix nyei wuov. Ninh yaac mv haih nyungc-nyungc zoux duqv horpc meih nyei hnyouv nzengc. Yaac mv dungx hnamv gorngv mbuo longc jienv nqox liuz nor, mbuo ziouc duqv dauh Ziouv daaih dorh mbuo, duqv dauh Ziouv daaih goux mangc mbuo, daaih fiqv mbuo, daaih hnamv mbuo, korv-lienh mbuo, ei dongh yie oix nyei wuov. Hnangv nor nor, dieh hnoi meih laaix norm dorngx meih nyiemv ziex nyiemv weic zuqc meih noic mv duqv. Meih buatc mv hnangv meih oix wuov nor, meih ziouc haiz qiex jiez, meih ziouc haiz hnyouv mun. Mbuo ziouc haiz jangx ninh benx yietc dauh waaic haic nyei nqox. Mv baac gengh zien mv zeiz naaic, laaix meih ganh hnamv daaih, meih nyei maengc se oix zuqc yiem ninh. Liuz nor zoux bun meih hnangv nor hnamv. Mbuo zoux auv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Ziex dauh mienh hnamv daaih yie lorz duqv auv daaih nor, mv nzunc nor, yie haaix nyungc yie mv zuqc mbienv, mv zuqc zoux, mv zuqc taanx aqv, mv zuqc muoqv, mv zuqc dongz. Liuz nor mv baac aav dangh ziex nzunc auv maiv zoux, fai zoux daaih mbuo yaac mv oix, mbuo yaac maaih lamh guaix aqv. Buatc haaix jangx mienh nyei auv longx nyei nor, nduov mbuo longc daaih ziouc hnangv mbuo nyei hnangv nor. Jangx jienv oc, mbuo nyei maengc mv zeiz yiem i hmuangv nyei gu'nyuoz. Da'faanh mbuo maaih Ziouv nyei mienh, mv gunv meih longc nqox, mv gunv meih longc auv, yaac jangx jienv Tin-Hungh benx da'yietv wuov dauh, mv zeiz nqox. Nqox se benx da'nyeic wuov dauh. Se gorngv mbuo haih hnamv Tin-Hungh zoux da'yietv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei domh mienh diex maac, mbuo cingx daaih aengx haih mangc ninh mbuo liuz laanh haih buangv hnyouv laanh. Maaih deix mienh nyei maengc se yiem ninh mbuo maaih nyei siou-setv, ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv-jaaix, ninh mbuo maaih nyei nyaanh daic, ninh mbuo maaih nyei nyaanh dongh wuov dapv jienv ndiev janx nyei nyaanh lamz. Maaih deix haaix jangx ninh mbuo maengc yiem deix zungv ga'naaiv, se gorngv mv maaih deix ga'naaiv nor, ninh mbuo ziouc haaix jangx haih dangx qiex nyei nor. Se gorngv nquaqv norm mingh, ndortv norm mingh, ziouc za'gengh se haih butv benx baengc daaih nyei, haih nzauh taux mbuo benx baengc hniev hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo nyei maengc yaac mv zeiz yiem mv deix siou-setv, mv deix ga'naaiv-jaaix. Maaih deix loz-hnoi mienh se douh zong nyei leiz, maiv kuv zoux naaiv, maiv kuv zoux wuov, hnangv nor zoux mv duqv oc, mv kuv zoux oc. Maaih deix mienh nyei maengc yiem zuqc nyungc dorngx, ziang naaic haaix jangx oix zuqc ndoh jienv, zorqv buoz-zaux ndoh jienv, dongz yaac maiv doic dongz, mingh haaix maiv doic mingh, oix zoux haaix nyungc yaac maiv doic zoux, weic zuqc gorngv mv kuv zoux, mv kuv mingh, mv kuv nyanc. Mbuo mienh naaiv maaih ziex nyungc gorngv mbuo maiv kuv nyanc nyei ga'naaiv camv nyei, haeqv zuqc mbuo. Yiem hlaax yaac gorngv heuc mv kuv nyanc. Mbuo maaih gu'nguaaz faaux sin nyei ziangh hoc maaih ziex nyungc mbuo gorngv mv kuv nyanc, mv kuv zoux. Zeiz nyei saah? Naaiv se ndoh jienv mbuo. O, maaih jienv sin naaiv mv kuv taanx ga'naaiv, mv kuv yiem wuov biauv lunh ga'naaiv, yiem wuov coux taanx haaix nyungc fai lunh lui-houx, mbiev lui-houx. Gengh zien nor naaic benx horpc zuqc zoux mv horpc zuqc zoux nyei jauv. Maaih haaix dauh dorh jienv lui-houx bieqc biauv mingh lunh, naaic mv zeiz lunh lui-houx nyei dorngx, zeiz nyei saah? Mbuo mv njaaux yaac mv gorngv zaqc, kungx gorngv mv kuv zoux. Naaiv se mbuo mienh gorngv haeqv nyei. Mbuo mienh yaac gorngv mv kuv nyanc haaix nyungc, nyanc liuz dangh butv buang, aav dangh benx daaih hoic naaiv hoic wuov. Mv baac za'gengh zien mbuo zuqc hiuv duqv gorngv naaiv nyanc liuz tengx haaix nyungc caux maiv tengx haaix nyungc. Mbuo mv zeiz kungx gorngv haeqv mienh. Maaih deix mienh nyei maengc se yiem zuqc naaiv nyungc leiz-latc nyei ga'ndiev hoic ninh mbuo nyei maengc. Fu'jueiv yaac mv kuv nyanc diex nyiuv, nyanc liuz cong-cong mv nzueic, fiev nzaangc nyei yaac fiev mv nzueic, mv kuv nyanc nqorngv, mv kuv nyanc ndaatv, diex hnoi haih ndaix ndaatv haih ngaengc, mv kuv nyanc janx, diex hnoi nzuqc meix jieqv, mv kuv nyanc ziex nyungc nyei, mv kuv zoux ziex nyungc nyei, dongh deix ga'naaiv ndoh jienv mbuo Iu-Mienh lauh haic aqv. Meih sienx Ziouv nyei mienh, meih horpc zuqc bungx nqoi, mv bun deix leiz-latc ndoh meih. Ndoh jienv nor meih gengh haih zoux haaix nyungc, zoux haaix nyungc mv haih zoux, bungx nqoi mingh. Yiem Yesu gu'nyuoz oix zuqc duqv bungx nqoi daaih. Maaih deix yaac se benx ndau waac mbuo haaix jangx benx ziouc fuqv nyei wuov nyungc buv fai loz-hnoi nyei hnaangx yienv. Ninh mbuo nyei maengc yiem norm yienv, se gorngv norm yienv ndortv zuqc haaix dauh wuov, haaix dauh zoux ga'naaiv ziouc fai haaix dauh haih lorz duqv nyanc lorz duqv hopv fai, mbuo zien naaic haaix jangx mbuo naaic gengh mv siaaux aqv, mv maaih haaix nyungc aqv. Maaih deix mienh haaix jangx ninh mbuo maengc yiem zuqc nyaanh mbuoqc. Oix lunh norm nyaanh mbuoqc yaac zuqc mangc jienv hnoi, haaix norm hnoi wangc, haaix norm hnoi za'gengh nzueic nyei, longc jienv lunh daaih za'gengh zien, haaix zanc yaac maaih nyaanh dapv jienv, kungx maaih nyaanh bieqc hnangv, mv zuqc zorqv cuotv. Mv baac gengh zien mbuo zorqv cuotv nyei jauv naaic, mienh muoz-doic aac, Ging-Sou gorngv, se gorngv meih mv bun Ziouv nyei buonc ninh nzuonx nor, mv gunv meih nyei nyaanh mbuoqc naaic meih lunh haaix norm hnoi ndongc haaix nyei wangc, meih kaux nyei kaux ndongc haaix nyei jienv, lunh daaih ndongc haaix nyei hlo, meih zorqv dapv jienv buangv nzengc, mv baac hitv deix Ziouv gorngv ninh bun gaeng ngaatc tong mingh bun ninh haih ndaix nyei, bun nyaanh haih cuotv ndaatv ndaix nyei. Mbuo mv haih siou mv jienv. Hnangv naaic mbuo nyei nyaanh, mbuo nyei dongh deix yietc zungv zinh zoih yaac mv zeiz zoux mbuo maengc nyei gorn-ndoqv. Fai mbuo nyei hmien-fangx, maaih deix mienh mangc hmien-fangx, mangc wuov biorngh-jangv fai hepc, mangc kamx-bui hlang fai aiv, mangc nyingv nyei fai mbornh nyei fai bieqc orv nyei fai, ziangh daaih hlo nyei fai hlang nyei fai. Maaih deix mienh mangc deix jauv, mangc liuz gorngv, ov, dauh mienh naaic zoux duqv nyanc nyei, mangc liuz nzuqc meix hnangv nor, zoux duqv saeng-eix ziouc, lorz duqv zinh nyaanh daaih. Mbuo mienh zorqv mbuo nyei maengc an jienv mbuo nyei hmien-fangx nyei jauv. Maaih deix yaac bangc fu'jueiv dongh wuov hoqc njiouv nzuih nyei ziangh hoc gorngv cuotv haaix joux waac, ninh mbuo ziouc haiz haaix joux waac lingh, ziouc hnamv daaih joux waac naaic za'gengh oix zuqc dorh daaih zoux ndie. Gorngv benx haaix nyungc yaac baac, mbuo oix zuqc dorh daaih muangx liuz yaac sienx. Maaih deix yaac aengx zorqv ndau waac fu'jueiv naaic yietv buangv hlaax nor, ninh mbuo zorqv ga'naaiv daaih mbaih jienv liuz bun fu'jueiv seix zorqv mangc gaax ninh nanv haaix nyungc. Zorqv batv fai fiev nzaangc nyei ga'naaiv, zorqv jaux fai jauv-wuonh lo haaix, zorqv sou fai zorqv nyaanh fai, ninh mbuo zorqv mbaih jienv. Se gorngv fu'jueiv zorqv haaix nyungc, ninh mbuo ziouc gorngv, nqa'haav hingv dangh fu'jueiv nyei maengc ziouc oix zuqc hnangv nor aqv. Naaiv se mbuo mienh funx, mbuo mienh ganh hnamv daaih hnangv orqc. Maaih deix mienh se benx haaix jangx, mbuo cing-nzengc nyei jauv mbuo kungx jangx zuqc ziex nyungc dongh waac. Maaih deix mbuo jangx nyei, mbuo hnamv nyei, mbuo zungv zoux mv taux, mbuo jangx. Liuz mv baac nzengc-nzengc camv mbuo mienh jangx haaix nyungc gauh camv, jangx zuqc zinh nyaanh. Se gorngv mbuo maaih zinh nyaanh haaix jangx mbuo wuonv aqv. Mbuo maaih zinh nyaanh nor, mbuo nyei gorn-ndoqv nqamv mv dongz, nqamv mingh haaix aqv. Mbuo nyei sienx nyei gorn-ndoqv zinh naaic benx yiem zuqc zinh nyaanh nyei jauv. Ging-Sou hnangv daaih nor gorngv, Ging-Sou gorngv, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv meih mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Naaiv Ziouv ninh gorngv ninh oix caux mbuo yiem. Mbuo wuonv nyei gorn-ndoqv horpc zuqc yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz benx la'bieiv nyei gorn-ndoqv, maiv zeiz benx sai-ziou. Sai-ziou meih zuangx ndiangx yaac zuangx mv jienv, meih gomv biauv yaac gomv mv wuonv. Mv baac oix zuqc yiem la'bieiv ndau-ngaengc nyei dorngx, dongh wuov zietc nyei dorngx, wuom daaih loc daaih yaac torngx mv mingh, nzaeng mv mbaang, dongh naaiv nyungc se benx zien nyei gorn-ndoqv, mv zeiz yiem mbuo maaih ih zanc minc zinh nyei ga'naaiv. Weic zuqc mv deix ga'naaiv maaih norm hnoi ninh oix biaux mbuo mingh. Ninh mv biaux mbuo mingh, mv baac maaih norm hnoi mbuo oix zuqc guangc jienv ninh mingh mi'aqv. Bun cing gorngv mbuo nyei wuonv nyei gorn-ndoqv se yiem Ziouv wuov bung. Mangc gaax meih ganh nyei gorn-ndoqv se yiem haaix bung. Meih haiz meih nyei maengc da'faanh mv duqv mv deix ga'naaiv nor, meih ziouc haiz mv njien-youh aqv. Da'faanh meih hnangv nor funx ziangx nor, meih mv haaix zanc mv maaih, meih ziouc za'gengh kouv. Meih funx haaix nyungc longc jienv, wuov nyungc ziouc zoux meih nyei maengc nyei gorn-ndoqv. Da'faanh meih funx gorngv, yie oix zuqc maaih naaiv nyungc ga'naaiv, mv maaih nor mv zeiz mienh, yie mv maaih njien-youh. Meih hnangv nor funx za'gengh ei meih sienx wuov, meih ziouc gengh duqv daaih. Hnangv naaic se gorngv mv zeiz meih lorz mv duqv, meih za'gengh yietc seix mv duqv njien-youh. Meih funx haaix nyungc longc jienv, haaix nyungc jaaix, dongh naaiv nyungc se benx meih nyei maengc nyei gorn-ndoqv. Mv baac mienh muoz-doic jangx jienv oc, mbuo nyei zien maengc se mv zeiz yiem dongh oix jangx mbuo gorngv daaih nyei camv nyei mv deix naaiv. Mv deix mv zeiz benx maengc nyei gorn-ndoqv. Mv baac benx mbuo yiem seix zaangc oix zuqc buangh nyei jauv hnangv. Hnangv nor mangc gaax zuqc nanv taux horpc, mangc gaax meih nyei nzungh, meih nyei da'dingc nzungh njiec zuqc haaix norm dorngx, njiec zuqc wuonv nyei dorngx fai njiec zuqc mauh nyei dorngx. Naaiv se yiem meih ganh dingc oc. Mbuo nyei ziangh hoc ih hnoi aengx nzengc aqv. Hnangv naaic nor tov Ziouv ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun meih mbuo mienh muoz-doic yietc zungv maaih wuonv nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz orqc. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Mbuo horpc nyei hnamv Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh, ninh diuc mengh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Mbuo laanh hnamv laanh weic hnamv yiem Tin-Hungh daaih, hnamv mienh wuov dauh zoux Tin-Hungh nyei hnamv nyei. Mbuo horpc nyei en, Tin-Hungh zoih hlo nyei en. Tin-Hungh se dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Ziouv. Oix zuqc zipv Ziouv mbuo horpc hei fuqv nyei en. Mbuo ziouc duqv Ziouv caux Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo horpc nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, zoux hnamv nyei gorn bun mbuo hnamv mienh. Oix zuqc hnamv Ziouv ziex duqv ninh nyei en zingh, yaac liouh Tin-Hungh nyei hnamv caux en bun mienh. Ziouv nyei en mbuo za'gengh maiv haih bieqc duqv. Maaih maaih haaix nyungc mbuo haih zoux fai maiv zoux, bun Tin-Hungh gauh hnamv camv fai gauh hnamv zoqc, mbuo duqv njoux weic Ziouv ceix bun nyei zingh nyeic. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.